viimeisten kuuntelun edushistikieltä väljään minun jo sopantanut suotuksi tajentava täätös. Ehkä mä olen täpselt sanonut alun, kui tähtis se väljät on. Ja tahtsana lausa lauluta jo paremmaksi kuin mitteist. Aga sõnan on mul ikka nagu alati meeles, et nagu maev on laul ütleb, tervist, tervist on läinud käest, elus puudub hing. Et ikka tahaks kuulutada, et kogu palade koduga tuleme me. Ja siin teid palates samal ajal tundub, et samas on ka sirged ja julged nagu siis 20 aastat tagasi. Ei ole jah. Just lihtne, nagu täna on palju räägitud, saada peaministriks 32-aastaselt. Ega sinu oma rahvas ei võta siin tõsiselt rääkivata välisriikidest. Ja nii on mul meeles kahjuks elavad, kuidas esimest korda puhkusele Inglismaale tuttavate juurde perega sõites võeti meil lennujaamas vastu lennujaama teenises ja küsiti jalast üles mõeles and you are the prime minister of Estonia. Või hästi on ka see, kuidas kui me Tuuli ja Lüüle koos üritasime sisse saada OSC tippkohtumisele, siis me lisati aluses turvameeste poolt välja ja öeldi, et ükski meist ei meenuta peaministrit. Nii see tõesti vist oli, sest et ega no, olla veel 32 peaministrit polnud veel vigagi, aga kui su enda ministrid on veel 26 ja 27 aastat vana, siis see teate on veel hullem. Ja eks sellega oli seda segadust palju ja õppimist palju, aga tuli õppida. Mul on siiamaani meeles Tuuli väga läbi lõikav, äsi rahulik, aga väga läbi lõikav hääl. Taani kuninga juures lõunalauas, kus ta siistas Mart pane koes, et desertusikas ära, pudu tapan ära. Mille peale loomulikult parima desertusik ära, aga eks siis hiljem arvist nende teiste tekkidega ära sinni perselt olid samasugused inimesed nagu ise, kes tõmbas nagu Kosten, kes joonistas kahtliga monogramme saiapurust. Ja noh, nii see harjumus tuli. Nii et hakkama saime. Ja mis oli eriti tähtis, et noosel omad võlud. Peamine võlu on see, et sa ei tea ju seda, mis on võimalik ja mis mitte. Ja kui noole inimesed ütelda, et mingi asi on kas esimest korda maailmas või ilmvõimatu, siis ta hakkab seda just tegema. Nii nagu kui IMF ütles, et aga härra Laar, ühetaolis tulumaks kui maailma maa tehtud, siis minule tundus see hästi suure ahvatusena. Ja nii me tegime käesti palju asju väga, mis on võimatuks kulutatud. Ja jumal tänatud, et tegime, kuna Eestile on olnud sellest tõesti kasu. Ja Eesti on läinud tänu sellele edasi. Ja see on kindlasti asi, mille tasub meeles pidada. Loomulikult on tulnud selle eest maksta, kelle tervisega, kelle tahtejõuga, kellel isikliku eluga. Ta on väga oma naist ja oma peret, et üldse olen siia maani veel kuidagi mis olemas. See adrenaliini laps loomulikult, mis õnnestus selle valitsuse ajal saada, on nii suur, et ega sellest pole päriselt siia maani lahti saanud sellest adrenaliini sõltumisest. Ja kes ei ole osanud õigel ajal kõrvale tõmbuda, ega neil elavad endla aastat uuesti ja uuesti üle, midagi pole parata. Nagu Karpis kunagi ütles, on aasta Eesti valitsuses, võrdne viie aastaga Rootsi valitsuses ja nii, mis see tõesti on. Aga me saime hakkama ja ma tahaks teid väga tänada kogu seda meeskonda, kus polnudki mingid lõesid, kus tegutseti koos sekretäridest turvameestendi välja. Ja ei tuntud ennast, et kes on ülemas, kes on alamal või kes on ülemas või kes mitte. Võid olnud üks suur pere, kellega oli nii hea meil Ameerika mäges võtta, mis meil ees siis. See oli väga uhke sõit. Aitäh teile selle eest ja palju jõudu ja peasin tervist. Aitäh!